To bwar to medsinn la? To bwar to medsinn? Wi, bwar medsinn la, lavi, bwar. Me stoma sere. Stoma sere. Tro kontan manz touni, tro kontan manz touni dan lakaz, fer sinifian. To kontan, se pa kouma manz touni, to kontan, se pa kouma manz touni. Wi, mo kontan. To repoze. Mwa, mo kontan, mwa, me se pa get twa enn kou, sa vedir ou zom sa. Zom, enn sa ti malad, ti lagrip pe gagne la. Lavi pe ale, pe mor, pa pe kapav tini. Si ti kouma fam sa, tou le mwa, bizin gagn ragnagna. Pa ti pou kapav tini, ti pou fini mor. Ragnagna. Ragnagna la. Period. Eh, diare, diare, diare. Sa kri koumsa la. Ki period, pe konbien lekol la? Pe konbien lekol la, pe period, diare. Sa vedir, mo konpran bien, mo konpran bien, hein. Zot bann fam. Sa akoz zot gagn reg tou le mwa. Se nou problem sa, problem zom sa, zot gagn reg tou le mwa. Non, sa vedir, zot gagn tou le mwa, nou problem. Zot pa gagne isi tou le mwa, nou problem. Si to pa pran prekosion, akoz zot pa gagne. Ah, se pou sa ki zot pou fer, ah, se nou problem si. Ah, se tou problem ki zot gagne zot, se problem zom. E akoz se bann mantalite la, hein? Eh, mo pa dir sa mwa, hein? Mo pa dir sa mwa, hein? Tem touzour linportans fam sa, tem touzour linportans fam. Hein? Fam met lavi lor later, fam met lavi lor later. Fam, malgre pe gagn lagrip, pe malad, pe bizin fer louvraz, pe bizin vey zanfan, pe bizin lav linz, fer vesel, sa to pa trouve, hein? Twa, enn ti malad, to pe gagne enn ti lagrip, to pe mor, to lavi pe ale. Sa, mo pe gagn twa la, mo bizin ansint, kouma dir la. Sa, mo bizin met lavi, mo bizin gagn reg. Me, non, mo pe dir sa. Sa, mo bizin koz Lesegner direk sa. Mo pe dir sa. Mo pe dir Lesegner direk, mo dir li, me se mwa, ena zot, me ansint tou, hein, kone ki pe koze? Kone ki pe koze? Sa va pa. Sa, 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 sa va pa. Eh, get sa. Ena deza ase douler dan mo lekor, dan mo latet la. Pran sime ale. Pran sime ale. Pran sime ale. Pran sime ale. Se sa, laverite, laverite, pa boukou tande mem sa. Hein? Bizin dir, fam pli for lor later, sa bann douler nou pase la. Mo pe ekout twa, mo ale, ferme to bwat medsinn la. Ferme to pa gat nanye. Mo pe mor, mo pe mor. Enn pei sa. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!